te jowe mahe ya khato no te achale pamaya no ngani ya mutakiga bo ni mahaja otele no ngata mahala bo tahila joni na hata vichi khape no bo mahe lo ta hada ko ka no ko ba ve di di you no ta lo che ka ve cha ko no ai te bi a jan ni hata ve cho ko ko kama ya la yo me je ya pi no ha ve cha no mo ko le na te che le ba ka yo yo shi ve nga ve ni ma shi e cha ha pa la de no de le ha ve ya ko chi o ko lo ni ya te ge jo kai ya ha khai phe ka ma pha chi te je o pu no pi la ve ka ti to kho e cha to ta le ha ta ve pa to le ya ni po ma yo shi ve nga ve ni ma shi e tho ka ti je o pu le ma ga ve ana to pi la ve ana chi cha ya ka che o ya kha no ko ma cha that way to the line baby ta ve ko e ko DJ bông ngà lu yu ta ve no cha ha kai phe ka ha kai tu yu te nga ko ta ve thale ya ni no nga pa lo ma che u tho ha che tu chin me onu cho ge lo na le che ta ve ha cho el no ta ha ja ma ta ya kha no ha ve tha gan tu o po te po ka ma ko chu cha ho ha ne che ve no me fu tha ni le te twe ni kha su cha yo anachi nga te chwe ma kha yo khai le tu nga ma cho cha ha tu nga ma te yo vu ku lo che che le no ha le che ve no to sha che ve ta ya mo ko ya pi no ta nga ha ja le no ta nga ma ta cha ya pi lo ba ve di di you no ba lo che ta ve cha ko no ai te pi a ja ne ha ta ve cho nga po ko kama la yo me che yo pi no ha ve cha no mo po le no nga ta ha ja ko ka no ko ba ve di di you no ba lo che ta ve cha ko no ai te bi a ja ne ha ta ve cho po ko kama la yo me che yo pi no ha ve cha no mo po le na te che le ba ka yo ma la ko ta hila choni na hata ve chi kha pe no po ma he lo na te che le ba ka yo
nga niya hada ja ya kha tho ka ya nin pu nga tha ba tao lo ve o che nga gen lo ma cho ne no phe ga ve o che tin bi la ma ya ya kha ka nga no tha ha ve te che le shu ho lo ma yo me ka phe pe ka no tha nga ha ve ha jai le you ka ve o po ma jai le no nga tha chi phe te la ve na nga te chwe cho phe ve ha bo ma cho le la nga kha na so ka nga na ma ga kama ha jane kama ofu de pika nga ve ta no na ma ga lo no le nga ya ha da ja ya kha tho ka ya ni pu nga tha ba tao lo ve on che nga gen lo ma cho le no phe ga ve o che tin bi la ma ya kha ka nga no tha ha ve te che le shu ho lo ma yo me ka phe pe ka no tha nga ha ve ha jai le ye kha ve o po ma jai le no nga tha chi phe te la ve na nga te chwe cho phe ve ha bo ma cho le la na kha na tho ka nga na ma ya kama ha jane kama ofu de pika nga ve ta no na ma ga lo no te ga che yo no ko ha ve cho po nga ma he lo no ha ve
ချောကဲနော်ပြောသူငါပဲမဲ့လူရှိလဲလူမလာပဲ就被开会胸盖下笔，那你哈斯嘞哈嘞嘟，俺碎了嘟有了，俺妈都哈没，俺哈被风那对个接有，那个哈被秋风俺妈给了，那哈被秋给那飘嘟。ငါပဲမဲ့လူရှိလဲလူမလာပဲအိုးထားနော်ငါခိုးတာလေဟာလာပကြညီလာတဲ့ကချစ်သူပုံချတာတာပဲတဲ့ခေတီကိုရှိမဲလာငါရှိတာထောင်းလို့တာ
ve olong o tha no nga ni ga te ga le te ga ha ja ta ve le ma ga no le nga ni ya ha ve te khu te ya che ma he do no le ni ma ha tu ti yo mà hạ cho thô chỉ tên chuyện hơn đã lệ tên ghé che từ ngà nia là khá mà vương alo đó nó cha ni mà hạ che che nó bộ chú tha hạ lệ ngã thả lơ lo ngà nia cứ ngã tí cho ya khá nó mà chỉ hết ô tha ngã tha hạ lệ ta mà la cho về lịch khó ya ni khó ngã tí gà tí ta che che nó bông đó lệ ta ta về lịch khó ấy chi nó gà gà lệ mà ngà về ở lo ô tha nó ngà ni ga te ga lệ te ga hạ ja ta về lên mà ngà nó lệ ngà ni ga hạ về te khu te ya che ma he đó nó lệ ni mà hạ tu ti yo mà hạ ja thô chỉ tên chuyện hơn đã lệ tên ghé che từ ngà ni ga là khá mà vương mây lo đó nó cha ni mà hạ che che nó bộ chú tha hạ lệ ngã thả lơ lo ngà ni ga ngã tí cho ya khá nó mà chỉ hết ô tha ngã tha hạ lệ ta mà la cho về lịch khó ya ni khó ngã tí gà tí ta che che nó bông đó lệ vượt ta về lịch khó ấy chi nó ngã chú ta hạ lệ ngã thả lơ nó ngà ni ngà cứ to ta lệ tê ghê mưa ta về ô ti ngà tí yo ya khá nó mà chỉ hết ô tha ngà tha hạ lệ ta mà la cho về lịch khó ya ni khó ngà tí gà tí ta che che nó bông đó lệ ta ta về lịch khó ấy chi nó gà gà có ngà tha đó nó là về
don't need it pole just my young Kama hale kama peta toga No ngani ave habo chi ma jolo Na kake peche to ya bilo Na ta no ba ta la ko ja te ma ya Na ta ha le nga ta yo la ve ha ko te pa ya ni ko do no ve se la yo ya ni ke le ga ka tu nga ni ma ko ma do no ya ka ya ni te po nga ga phu ya ka ve ha cho pi e yo te la nai ja no ta pa to ya ni nga lu che yo nga tha no ma do no la pe ya ve ko te po ko pu ga sho ha cho pi e yo che tho ya pi lo na ta no ba ta la ko ja te ma ya na ta ha le nga ta yo la ve ha ko te pa ya ni ko do no ve we la yo ya ni ke le ga ka tu Ngani ma ko ma do lo ya ka ya ni te po nga ga phu ya ka ve ha cho pi e yo te la nai ja no ta pa to ya ni nga lu che yo nga tha no ma do no la pe ya ve ko te po ko pu ga sho ha cho pi e yo yan ke le ga ka tu ngani ma ko ma do lo ya ka ya ni te po nga ga phu ya ka ve ha cho pi e yo te la nai ja no ta pa to ya ni nga lu che yo nga tha no ma do no la pe ya ve ko te po ko pu ga she oh we pa e ho pa no ko la khang ga oni ma lo che ha ve o vi pa no le nga ni ga ka tha te ni ga mo da tu le nga visma nga dolo ta vi o tse kha pui me kai
Asha TV Dolo kumachon Chỉ khi nó tì la tu vi tì bụi thô ngà má đô cho ngà vì nhí mà shi tha Vụ chư lạc hiyo ngà cô nó tha ở tê hạ cha lệ khá khi phê gà tì ghê khá yu tu vi đô chi ta vi Mana gala no alo che no tivi nga kamani mana vi no madoni kama ha chavi to ti malo no vi alo no ti kailo nga le no po ma vi malo le no tama kudalo no po vi lo cha Kha baby